Täna on saates mees, kes on isaks olnud paljudele kriisi keskele sattunud beebidele. Tere tulemast vaatama järjekordset saadet sarjast Meistri töökojas. Täna mul on ääretult hea meel tervitada oma hõimlast Andrest. Tere tulemast saatesse. Tere Vaido, rõõm siin olla. Tore, et sa said Viimsist kaunist mere äärest. Ma tean, et sa elad kaunis kohas mere ääres, laine loksub, said tulla siia TV7 stuudiosse. Aitäh! Tihti on niimoodi, et külalised tulevad ja ütlevad, et no nii ilus tee on sinna sõita ja siis iga kord ma mõtlen, et jaa, mina olen ära harjunud, aga tõesti ilus on ja siis ma ütlengi midagi, et jaa, meile ka meeldib või niimoodi, et see on hea meeldetuletus, sest teinekord me harjume ära ja ei pane tähele neid ilusaid asju, mis meil elus tegelikult on. Nii vahel juhtub jah, et tänulikkust, rohkem tänulikkust, nagu me oleme ka viimastel aegal Jumal on eriti üles toonud, et ta ootab rohkem tänu meie käest. Räägi palun oma perest. Minu pere on muutlik, varsti jõuame ka selleni, aga antud hetkel on abikaasa Monika ja 2 last, keda on pildi peal siis ka näha. Anette ja Matteus käivad mõlemad koolis juba siin pildi peale väiksemad, aga niimoodi me oleme ja see aasta tähistasime 15. pulma-aastapäeva. Nii et varsti saame ka reisile minna ja kahekesti seda... No nii, palju õnne, see on nüüd märkimisväärne saavutus juba. Midagi juba just kui võiks öelda. Ja, tõsi. Just. Millega sa igapäevaselt leiba teenid? Minu karjäär on muutlik olnud, et väljaõppe sain ülikoolis füsioterapeudina. Siis asjaolude tõttu kolisime korraks Norra ja kui me tagasi kolisime, siis ma asusin maja ehitama. Nii et 2 aastat ma ehitasin maja ja siis tahtsin töökohta, mis oleks justkui nagu... enne kui järgmise juurde lähme, mulle väga meeldib ehitada, nii et siin on ka siis üks projekt, mis ma alustasin, trepp oli niimoodi ja mõtlesin, mida teha ja siis tegin sinna panipaigad alla, mille üle naine ka väga rõõmus oli, sai tema jõulukingiks ja mul oli tore teha. Nii et selline ehitamine on mulle alati meeldinud. Ja seal trepi sees vist olid sahtlid? Seal on nüüd sahtlid, jah. Ja selle ehitamisega seoses on ka see, et ma võtsin teibi kaasa. Vau! Ja teibi ma tahtsin muidu MacGyveri teipi võtta, aga seda mul kodus ei olnud. See on selline tavaline teip. Aga miks ma just teibi kaasa võtsin, on see, et mulle meeldib meeletult asju parandada. Nii-öelda kätega, kui ka siis vaadata, kuidas inimestel on ja kui võimalik siis seal kuidagi appi minna ja midagi paremaks teha. Et teibiga kõike parandada ei saa, mis on ka hea meeldetuletus endale, et igat asja ma ei saa ja ma ei peagi parandama. Aga see on midagi sellist, mis mul on iseloomus väga omane. Oled sa mõelnud, mis vahe on sellel ja MacGyveri teibil? See teip on vist ainult pakkimiseks tegelikult kõlblik. Oma sisult küll, jah. Aga kui ma seda vaatan, siis mul tekkis see mõte, et MacGyver liimib hästi tugevalt. See on selline hall teip, kes ei tea, mis on MacGyveri teip, eks. Liimib hästi tugevalt. Aga seda on näha. See liimib ka hästi tugevalt, aga seda ei ole näha. Kas ei ole mitte nagu Jumala käekiri, et ta liimib meid kokku, aga seda ei ole näha. See tundub nagu oleks tervik. Väga hea mõte. Seda rulli vaadates tekkis selline mõte, et see... Ja kui saame oma osa selles mängida, siis ju au Jumalale ja oleme oma rolli täitnud. Ja sa nimetasid, et sa oled füsioteraapiat õppinud ja... Mul tuleb üks lugu meelde sellega. See oli päris minu jaoks oli see naljakas lugu, et üks sugulane kinkis mulle füsioteraapia kinkekaardi jõuludeks. See oli see sünnipäevaks. Ja ma vaatan, et füsioterapeut Andres Raja ja ei osanud nagu midagi nagu kokku panna sealt, nagu, et sinuga võiks olla seostest. Lähen sinna ukse taha ilusti, istun seal ja ootan ja siis tuled sina sinna. Küsin, mis sa siin teed? Ja siis sa ütled, et ma hakkan sind masseerima just kohe. Ma mäletan, jah, su nägu oli üpris üllatunud. Ma mõtlesin, et huvitav, kas sa ei usalda mind või milles asi on, et see oli kuidagi nii ootamatu, me ei osanud seda nagu kokku seostada ennem, et nii me elus vahel on, et kuidagi me paneme inimesed kuskile lahtritesse ja kui me kuskil mujal lahtris näeme, siis me oleme väga üllatunud, eks. Õnneks Jumal meid nii ei vaata vist, et ta vaatab meid hoopis teistmoodi.
Ja eks jumala ees oleme kõik võrdsed. Ja noh, kui olla füsioterapeut, olen ka haiglas töötanud, siis haiglas on nagu selline kindel vormirõivastus, eks ole. Ja siis, kui sa need ära vahetad ja tänaval kõnnid, siis ükski patsient ei tunne sind ära, sest see on hoopis teistsugune, eks ole. Oled nagu identiteedi korraga ära vahetanud. Aga samas jumalaga me seda trikki ei tee. Ükskõik, mis riiden me paneme, tema näeb ikkagi meie sisse ja südamesse ja tema eest nagu niimoodi varjata ei saa. Aga sa oled öeldud, et su karjäär on olnud muutlik. Sa rääkisid füsioteraapiast. Täna töötad kus? Tänaseks ma töötan siis Nordea pangas rahapesu tõkestamise osakonnas. Ehk siis proovingi kindlustada, et ei liiguks sellist illegaalset raha. Ja see ongi, sinna tööle ma sain selle tõttu, et oskan norra keelt ja selle tõttu, et lihtsalt tahtsin kodukontorit proovida ja siis nüüd olengi 2 aastat juba seal tööd teinud. Et selles mõttes on erinev, et nagu füsioteraapia ehitamine ja rahapesu tõkestamine, aga võib-olla leiab sellise ühtse joonega nendes. Jordan var dagen din? Tack för att du spurte. Det var väldigt fint. Litt travelt, men ja. Oot, lähme nüüd eesti keelele tagasi. See oli mu ainuke lause, mis ma norra keeles oskan. Tubli. Võid harjutada veel, aga see oli väga hea alguskoht. Aga miks sa oskad norra keelt? Kus sa seda tavaliselt, see ei ole väga tavapärane eestlaste puhul, et norra keeles rääkida? Ja, see tuligi ka nii-öelda perekonna kaudu, et siis minu abikaasa, vanaisa, ema, ehk siis sinu isa ema tegelikult rääkis rootsi keelt. Ja siis abikaasa mõtles seda ka, et nagu skandinaavia keel on perest nagu nüüd ära läinud, et tahaks seda asemele tuua. Ja kuna ta ise õppis ka logopeediks, siis ta oli üpris kindel, et ta tunneb ära selle, et kui justkui lastega rääkimine neid nagu segaks või niimoodi. Et meil ongi natuke naljakas, et kui küsida laste käest siis ema keel, eks ole, siis tegelikult ema räägib nendega norra keeles. Aga noh, nad ikka kiirutavad, eesti keel on ema keel. Mina räägin ainult eesti keeles ja abikaasa siin norra keeles, et nad ongi meil väiksest peal juba 2-keelsed. Ja nii nagu sa ütlesidki, nad tõesti räägivad ka vahel rahulikult norra keelt. Ja, eks ikka, kui on sellised raskemad teemad ja sellised nagu sõnu, mida nad ei tea, siis nad tahavad rohkem eesti keeles rääkida, aga Monika väga ustavalt nii-öelda harib neid selles osas. Tegelikult see on ju päris hea nipp, et õpetada lapsi laiemalt mõnda keelt, mida võib-olla ise oskada, aga elus vaja läheb. Ja, see tundub, et on, kindlasti on neile kasuks. Et selle tõttu on ka tegelikult inglise keelt natuke lihtsam õppida, sest seal on teatud sarnasused olemas ja see niimoodi aitab edasi. No tavaliselt meil on alati nii kiire kodus, me tahaks kiiresti edasi minna eesti keeles rääkida. See nõuab tegelikult natuke aja mahavõtmist ja sellist panustamist ka sinna, eks. Tegelikult meil oli see juba harjumuseks saanud, sest juba enne laste tulemist Monika rääkis minuga norra keeles, sellepärast et keel ära ei ununeks. Me käisime ülikooli ajal suviti seal tööl, et aasta otsa siis õppisime ja siis suvel olime Norras tööl. Ja siis kuidagi kandus üle, et rääkisime norra keeles ja üks tore hetk on see, et kui meil lapsed on juba natuke suuremad ja külalised on, siis külalistega Monika räägib ikkagi eesti keeles. Ja siis poeg tegi nii suured silmad ja üllatus, sa oskad eesti keelt. Et noh, tegelikult ta ju teadis, sest Monika on ikka rääkinud eesti keeles ka, aga see oli kuidagi, talle jõudis kohale, et ma ei räägi ainult norra keeles, või eesti keel ka. Mis keeles sa Monika kätt pidid paluma? Ikka eesti keeles sai aru? Eesti keeles ja ma võib-olla talle oleks meeldinud, kui ma oleks norra keeles teinud seda, aga ta oli ka eesti keeles nõus, nii et läks hästi. Aga ennem sõna ei saanud, kui norra keel ära õppisid või? Las ma mõtlen. Ei, võib-olla. Ma pean koju minema ja küsima, sest ma oskasin norra keelt natukene vähemalt, kui ta ütles ja. No vaat mehed, õppige keeli. Iialgi ei tea, millal neid vaja võib minna. Ja. Aga teie peres on taani keelega seoses üks väga huvitav imelugu. Räägi sellest, palun. Meil on jah üks põnev juhtum sellega. Me läksime siis Norra, kus Monika teadis, et ta peab siis norra keele või skandinaavia keelega peab nagu siis doktoritööd tegema ja juhendajaga kokku saame ja niimoodi ja siis me oleme juba Norra kolinud, Eestis oleme tööd kõik ära lõpetanud, kõik eluaseme ära andnud ja siis ta tuleb sealt juhendajaga kohtumiselt näost täiesti valge ja siis ma küsin, mis juhtus.
Siis ta ütles, et juhendaja räägib taani keelt, ma ei saa mitte midagi aru. Ja siis me natuke mõtlesime ja rääkisime ja siis küsin, kas me peame siis tagasi Eestisse minema või. Siis ütles vist jah, siis ma tõesti midagi ei saanud aru. Aga siis õhtul me palvetasime ja kuna mina olin kokku puutunud ühe inimesega, kes rääkis, et temal on keeltanniga niimoodi, et kui ta läheb põgenike laagrisse, siis ta räägib vabalt araabia keelt. Kui ta põgenike laagrist välja läheb, siis ta ei oska enam mitte midagi, et Jumal annab sellise üleloomuliku anni. Ja siis kuna ma teadsin, et selline asi on olnud, siis võtsin ja palvetasin, et Jumal annaks taani keele. Ei saa öelda, et mul usk oli nagu tohutu suur, võib-olla oligi Sinepivake kui väiksemgi, eks ole. Sellest võib piisata. Aga sellest piisas, nii et Monika läks siis järgmine päev läks ja tuleb tagasi ja ütleb, ma sain aru. Ma oskan taani keelt nii kuulata kui rääkida ja siiamaani oskab. Nii et see ongi selline imeline lugu, et me ei tea, kui kauaks seda andi vaja on, aga praegu on. Tegema doktoritöö ära. Ma saan aru, et tema juhendaja, kes on taanlane, ütles selle keele peale, et sa võid rahulikult panna CV-sse kirja, et sa oskad taani keelt. Just, täpselt nii, et heaks kiidetud kohaliku taanlase poolt. Nii et see on see, mis Jeesus teeb. Imelugu tänasel päeval. Meil kõigil on oma kutsumus elus. Teie perel on, ma ütleks, üsna harukordne kutsumus Jumalalt. Ja ma ütlen, et see on kutsumus. Seda inimlikult on väga raske teha. Räägi palun, mis kutsumus see on ja kuidas te sinna jõudsid? Sa vist vihjad kriisipere kutsumusele. Just kriisiperele, jah. Ja. Võib-olla alguses me ei osanudki teda öelda kui kutsumus, aga idee või selline seeme sai istutatud juba abielu alguses, kus me mõtlesime, et tahaks oma lapsi kasvatada ja võib-olla lapsendaks ka siis kellegi, kellel oleks kodu vaja. Ja see mõte meil oli ja siis, kui maja valmis sai, siis me jõudsime nagu uuesti selle mõtteni, et okei, äkki nüüd on õige aeg. Siis me hakkasime uurima, et mis võimalused on. Ja siis me avastasime, et on olemas ka lapsi, keda üldse ei saa lapsendada, sellepärast, et hooldusõigus pole vanematelt ära võetud täielikult. Et nemad on siis justkui hooldusperre vaja saata. Ja siis me jõudsime veel edasi ja märkasime, et on kriisipere võimalus ja kriisihooldus-pere on siis selline, kus hästi lühikese teadaandmisega võib tulla ühepäevasest 17-aastaseni mõni laps, kellel on kiiresti abi vaja. Ja neid oli Eestis tol hetkel ainult üks. Ja siis me tundsime, et okei, äkki see on midagi meie jaoks. Ja siis me saatsime oma dokumendid sisse, läbisime koolitused ja saimegi kriisihoolduspereks. Ja nüüd on meil olnud siis 2 beebit. Siin on üks pilt ka. Kuna last näidata ei tohi, siis meil ongi selline pilt tehtud, kus tema käsi on ja tema on siis, kui ma õigesti mäletan, siis tema on 9 päevane selle pildi peal. Aga nii palju, kui sa tohid rääkida, mis need põhjused võivad olla, et laps kriisiperesse satub? Ja üldiselt on niimoodi, et laps satub kriisiperesse siis, kui pere kas ei taha või ei suuda hoolitseda lapse eest. Eriti mängib see rolli beebide puhul, et kui näiteks lapsevanemad on reedel pidu pidamas ja beebi lamab seal voodis, keegi mähkut ei vaheta, süüa ei anna, siis sellisest olukorrast tuleb ruttu beebi ära võtta. Ja teinekord ka on näiteks, kui on traagilised õnnetused, kus vanemad võib-olla saavad surma või viga, siis lapsed peab nagu ruttu ära tooma ja kriisihoolduspere mõte ongi see, et pakkuda sellist rahulikku keskkonda. Ta on tavaliselt 3 kuud. Ja siis selle perioodi jooksul proovitakse välja selgitada, et kuhu laps edasi võiks minna, mis võiks temast saada, kas ta läheb hooldusperre, kas ta läheb lapsendamisesse, kas ta saab tagasi oma koju või missuguse need olukorrad seal parasjagu on. Andres, ühe tavalise pere ellu sündiv beebi lööb selle perekonna elu pea peale. Ja kui keegi beebi peaks lahkuma siit ilmast või lahkuma kellegi juurest, siis see lööb uuesti kõik elu pea peale. Ja teie peate nüüd seda tsüklit
aeg-ajalt kogu aeg läbi elama. Mida te tunnete selle juures? Kui esimene beebi meie juures läks, siis ta oli olnud 5 kuud. Ja selle ajaga jõudis ta nagu nii kalliks saada, et natukene oli tunne, et kui me ta andsime edasi, et nagu oma lapse jätaks maha. Ja siis ma nüüd hiljem olen kirjeldanud seda, et ma ei olnud selleks valmis, et see mulle nii tugevalt mõjub. Ma olen ikkagi, eks ole, Eesti mees ja ei pisaraid ei ole. Aga kui see hetk ära oli, siis oleks nagu rekkaga pihta saanud lataki. Tuli selline arusaamine ja siis me mõlemad nutsime ja leinasime ja oligi tegelikult leinaprotsess, millest me läbi käisime. Nüüd teise beebiga läks lihtsamalt, ta oli natuke lühemalt aega ja võib-olla esimene vist kipub ikkagi olema. Aga nende beebidega, nagu sa ütlesid, see lööb tõesti elu pea peale. Ja ühe beebiga on olnud vajadus ka haiglas olla erakorraliselt. Ja tervisemurede tõttu oli päris raske olukord ja kui sa küsid, mida tunneme või niimoodi, siis tol hetkel ma mäletan, kui ma haiglas olin ühel õhtul, ma olin Jumala ees ja ma ütlesin, Jumal, miks on hea tegemine nii raske? Ma teen ju midagi head, ma võtan ühe lapse, kes vajab turvalisust, vajab lootust, aga miks on meie pere nii raske seda teha? Miks ei võiks olla siuke kerge, et ma ei tea, ilus kook ja kirss seal peal, eks ole, kõik nagu laabuv, aga selline väljakutse ja see protsess oli pikk ja raske, aga ometi ma nägin, et isegi kui see oli raske, Jumal ei vastanud mulle konkreetselt, miks see siis peab raske olema, aga mida ma nägin oli see, et kõikidel nendel rasketel hetkedel oli kas perekond, kes tuli toetama, oli kogudus, kes tuli toetama või oli ka selline üleloomulik pühavaimu rahu, mis tuli ja andis jõudu, et võtta järgmine samm. Et kui nüüd tagasi vaadata, siis ei tundu enam nii hull, aga selle olukorra sees ikkagi meil tihti tundubki, et Jumal, kus sa oled? Miks sa midagi ei tee? Aga mina oma elus olen kogenud, et Jumal on alati sealsamas olemas. Ta annab alati jõudu, et järgmine samm võtta ja üks hetk tuleb ka selline hingetõmbepaus, mida me praegu ka oma perega naudime. On ka nii-öelda järgmine beebi läks meie juurest edasi ja nüüd naerame natuke seda, et tavaline päev on nagu puhkus, et tööd ja mängid oma lastega, aga ei ole seda beebit veel juures, kellega peab jalutama, mähkusid vahetama, söötma ja kõike sellist. Kui tavalisse perre sünnib beebi, siis on emapuhkus ja isapuhkus. Kas te saate ka emapuhkust, isapuhkust, kui kriisibeebi teile tuleb? Kriisihoolduspere kahjuks ei saa. Et küll on nii-öelda kriisihoolduspere saab palka riigi poolt ja omavalitsus toetab beebi kulusid. Nii et see on teatud mõttes nagu palgaline töö, aga ei saa võtta puhkust, sest see puhkus jääb siis kas siis sellele emale, kelle juurde ta tagasi läheb või perekonnale, kui teda kuhugi lapsendatakse, et nemad siis saaksid võtta ja nende nii-öelda see kokkukasvamise aeg oleks selle võrra lihtsam. Ehk sa tahad öelda, et te elate tavalist elu, teete oma tavalist tööd ja sinna vahele mahub kriisipere beebi? Alguses ta mahtus, aga siis me taipasime, et niimoodi me põleme ruttu läbi. Nii et mina olen nüüd oma töökoormust vähendanud 50%-le. Ja siis sellega saame hakkama. Aga mingi hetk me tundsime ka tõesti, et ei jaksa ja siis me võtsime appi lapsehoidja. Ja õnneks ka siis oli niimoodi, et tagantjärele toetati ka lapsehoidja võtmist, et nagu omast taskust ei pidanudki kõike maksma. Et see on, üldiselt on kriisipered ikkagi rahaliselt toetatud, et nagu ei oleks emotsionaalselt väga läbi ja siis majanduslikult ka väga läbi, vaid et ikkagi oleks toetus ka selles osas olemas. Kas Eestis on vajadust rohkemate kriisiperede jaoks? Kindlasti. Praegu on 3 aktiivset. Väike lootus on, et peagi võib-olla tuleb paar juurde, aga tegelikult on vaja kuskil 12–15. Et selles mõttes 3–15 on väga suur samm. Ja tegelikult see on ka üks põhjus, miks kui antakse võimalus, siis ma tahan sellest rääkida. Ja minu selline suur mõte või nägemus oleks, et mõtle, milline tunnistus oleks Eesti rahvale, kui näiteks 2/3 kriisiperedest oleks erinevatest kogudustest üle Eesti. Siis ei saaks,
keegi ei saa öelda, et noh, need kristlased, need räägivad ja midagi ei tee, eks ole, vaid siis oleks nagu konkreetselt midagi näidata, et vaata, kuidas Jumala armastus läbi meie beebideni ja Eesti lasteni edasi jõuab. Sest Jeesus ütles ju ka, et laske lapsukesel minu juurde tulla, ärge keelake neid. Minu meelest see on nii ilus võimalus, kuidas tõesti lapsi tuua Jeesuse juurde. Mitte konkreetselt selles mõttes, et nüüd tuleb laps ja nüüd me peame ta ära evangeliseerima ja ma ei tea, piibli pähe õpetama ruttu ja niimoodi, vaid just see, et laps, kes mõned lapsed on väga raskest taustast ja võib-olla see 3 kuud, mis nad on kriisiperes, on ainuke hetk, kus nad elus üldse tunnevad rahu ja lootust. Ja kui inimestel ei ole lootust, siis on elu väga raske. Et tegelikult see kriisihoolduspere olemine ei ole lihtsalt ka selline, et teed midagi ilusat, vaid sa reaalselt päästad kellegi elu. Eriti ka, kui on väike laps, siis tema see emotsionaalne areng, kõik sõltub sellest, et oleks usaldusväärne ja rahulik suhe. Et oleks kiindumussuhe, mis saaks tekkida. Ja kui kiindumussuhe on tekkinud, siis tõenäosus hilisemas elus igasuguseks ärevushäireteks ja enesetappudeks on palju madalam. Kui seda ei ole, siis on kõiksugu riskid rohkem suuremad. Ja see ongi, mis ma ka just mõtlen, et kriisihooldusperena me saame anda lootust. Kui kriisihoolduspere on veel kristlik, siis seal juures on ka palve, tugi ja Jumala kätte usaldamine, see lootuse ja rahu andmine on palju efektiivsem ja kannab palju suuremat vilja. Et see, jah, minu igatsus on näha, et äkki kellegi südametesse veel tuleb selline tahe, et jah, oleme kristlastena, elame välja seda, et lapsed saaksid Jeesuse juurde tulla ja anda neile rahu ja lootust sellesse ellu. Sest noh, lõpuks me ei tea, mõni võib-olla jõuab Jeesuse juurde, mõni mitte. Ka siis vähemalt meie oleme nagu tõesti andnud endast parima. Nad on kogenud vähemalt armastust, Jumala armastust. Kui meid praegu keegi kuulab ja mõtleb, et aga äkki ma tahaksin kaasa lüüa selles, äkki Pühavõim kõnetab teda, et jah, see on midagi, millest ta võiks kaasa teenida. Mida ta peaks tegema? Kuidas nagu alustama? Kus te alustasite? Meie alustasime sellest, et kõigepealt lugesime, internetist otsisime, Sotsiaalkindlustusametil on lehekülg, mis natuke kirjeldab kriisiperendust. Samamoodi on SOS Lastekülal ja ka tarkvanem.ee, kui sealt vaadata, on kriisiperede kohta infot. Ja siis me saatsime oma avalduse sisse ja siis tuli kodukülastus. Kõigepealt tuli intervjuu ja siis tuli kodukülastus ja seal meile ka küsiti, et miks me tahame, räägiti, mida see natukene hõlmab ennast, et me ka nii-öelda oleksime kursis veidike. Aga jah, omapoolse sellise tahteavalduse näitamisest sai see alguse ja siis edasi olid intervjuud ja ka tuli koolitus läbida, mis on ühtne nii lapsendaja peredele kui hooldusperedele kui ka kriisihooldusperedele. Ja siis veel eraldi tuli ka traumakoolitus, et kui on veidi keerulisema taustaga lapsed, et siis oskaks ka nendega natukenegi paremini toime tulla. Kui te nüüd tagasi vaatate, kas see päriselu, kus te nüüd olete, on osutunud raskemaks, kui te arvasite või te adusite juba ennem selle raskust? Ühtemoodi võib-olla... tegelikult ma ei ütle, või ikkagi ütleme, et on olnud raske, meil on olnud kergem. Üks, mille pärast meie muretsesime, olime, et kuidas meie enda lapsed nagu sellesse üldse suhtuvad. Sest me küll rääkisime neile, et hakkame kriisihoolduspereks ja nad küsisid küsimusi, aga ei tea, kui palju laps aru saab. Aga nüüd ongi mõlema beebiga tegelikult, neil on väga hästi läinud. Nad on... tahtnud beebiga tegeleda ja ei ole olnud selline, et esimene nädal on põnev ja siis hiljem juba et suvase beebi või nagu lõpuni välja. Et ongi selline tore tunne, et me oleme nagu kriisihoolduspere, mitte ei ole, et mina ja Monika ja siis lapsed kuskil ka, vaid olemegi perekonnana. Et see, et lastele on ta kergemalt läinud, on tegelikult suureks rõõmuks. Ja see on ka üks põhjus, miks me just mõtlesime ka kriisihoolduspere peale, mitte pikaajalise hoolduse peale. Et kui mingi hetk meie lapsed tunnevad, et nemad enam ei suuda või et kodu ei ole nagu enda oma, et siis me saame öelda, et see laps on veel meie juures ära, aga pärast seda me võtame kas siis pausi või lõpetame ära, et nagu ka head tehes enda lastele liiga ei tee, et nagu neid kuidagi ei peaks ohvriks tooma.
Sa oled kunagi öelnud, et väga suureks abiks on Tallinna kogukonnad ehk see kogudus, kus te kuulute. Et te mingis mõttes nagu võtate koos selle beebi nagu. Jaa, see on hästi tore. Meie kogukond on tõesti kaasa elamas. Ja kui esimene beebi tuli, siis oligi niimoodi, et vist oli kas 5 tunniga kogudus organiseeris meile peaaegu kõik riided ja asjad, mis vajavad olid beebi jaoks, sest me ei teadnud, kes tuleb. Ja meie koguduses on ka selline tore komme, et kui keegi saab koguduses sünnitab lapse, et siis koguduse liikmed kas nädal või 10 päeva viivad süüa õhtusööki, et selle pärast ei peaks tegema. Ja meie oleme ka nagu beebi saanud ja siis on ka kogudus valmistanud meile toitu, et me saaksime beebiga sisse elada, et see ongi ka tore tunne ja alati, kui meil on laps tulnud, siis me tahame ka, et kogudus teda õnnistaks ja Jumala kätte usaldaks ja seda on ka alati tehtud ja see on suureks rõõmuks, et tõesti on tunne, et me ei ole nagu üksi, vaid kogudus aitab ja kui meil on raske, siis nad ka kas saadavad julgustavaid sõnumeid või alati küsivad, kuidas ma aidata saan. Kogudusest on käinud inimesed näiteks beebiga jalutamas, et kui meil nii-öelda, et me saaksime midagi teha, et selles mõttes on koguduse tugi ka väga suur pluss juures selle kriisihoolduspereks olemisel. Andres, aitäh, et olete Monikaga need, kes te olete, kuulete Jumala häält ja teete selle järgi, jagate seda armastust. Kahjuks me saade saab läbi. Ma palun, et sa lõpetuseks palvetaksid nende inimeste eest, kes tunnevad, et nad peaks astuma sellesse teenimisse. Ole hea, palveta. Jaa. Jeesus, ma tänan sind, et sina nii armastad lapsi. Ma tänan sind, et sa armastad neid rohkem, kui meie üldse saaks. Ja Jeesus, sina oled kutsumas ja kutsunud kõiki lapsi enda juurde. Ja kui praegu mõne inimese südames on selline justkui väike tuluke või leek tõusmas, siis ma palun, et sina juhiksid ja suurendaksid seda leeki. Ma usun, Jeesus, et siin Eestis on pered, kes tahaksid laste eest hoolt kanda, kes tahaksid neile anda lootust ja jõudu edasi minna. Ja Jeesus, ma palun, et sina tõstaksid need pered esile, et sa laseksid olukordadel sättida niimoodi, et see tundub hea valik. Aga ma palun ka, et sina juhiksid selle otsuse tegemist, et keegi ei teeks seda uisapäisa või kiirustades või suure hurraaga, vaid et sinu tarkus, hoidmine oleks üle nende ja sinu püha vaim võiks juhtida. Jeesus, et sinu kuningriik saaks ka nende lasteni tulla. Amen. Aitäh, Andres, jagamast teie pere lugu, kuidas teie külvate armastust ja hea televaataja, kui see teema sind puudutab, ole hea, vii ennast sellega kurssi, kaalu tõsiselt, kas see on sinu teenimise viis ja palu Jumalalt selleks abi. Ja teiega, head televaatajad, kohtume järgmises saates. Hea vaataja, lõppenud saade on sündinud TV7 ja Nõmme meestehommiku koostöös. Kui tunned, et kuuldud lugu sind kõnetas ning soovid leida kontakte teiste meestega, siis rohkem infot leiad veebilehelt meestehommik.ee. Saated sünnivad vaid annetajate toel. Selleks, et need lood jõuaksid veelgi rohkemate inimesteni üle Eestimaa, saad anda oma panuse ekraanil kuvatud võimalusi kasutades. Oleme südamest tänulikud iga toetuse eest.